Kogo upamiętniono w nazwie Kazimierz Dolny? Pewnie pomyślisz, że króla Kazimierza Wielkiego, fundatora tutejszego zamku. Cytując klasyka, nic bardziej mylnego. Chodzi o Kazimierza Sprawiedliwego, który nadał tę ziemię Norbertankom, a Dolny dlatego, że w górze biegu Wisły leżał inny Kazimierz, koło Krakowa, a dziś jego słynna żydowska dzielnica. Wiedziałeś o tym?